Pardon, bakar mısınız acaba? Kardelen çıkması sokağı biliyor musunuz? Şöyle tarif edeceğim sana. Buradan sağa dönüyor. 200 metre kadar gidiyor. Soldaki en son evin kapısının önüne gelince duruyor. Anahtar basmasının altında. Komple içeri giriyor. Çarşafları yeni değiştirdim. Havlular hepsi banyoda, dolabın içinde. Ne diyorsun sen be? Kardelen çıkmaz. Hadi be, manyak. Ne avratınla be. Taş. 41 kere maşallah. Büfeye koyacaksın, biblo gibi bakacaksın. Bak Cemmi, yürü git odana akılsız. Dut cemmemelen. Yoldan çıkarma lan beni.